Ikibazo kijanye n'amasezerano yo gutanga ikibanza cyahora isoko nkuru ya Bujumbura hagati ya leta y'u Burundi n'ishirahamwe rimwe ryo mu gihugu cy'Ubushinwa, hamwe n'ikibazo c'igikorwa c'umugwi CNTB bujejwe gutatura amatati yafatiye ku matongo n'ayandi matungo, nivyo ahanini vyavuzwe n'abarongoye umugambwe PD Zigamibanga mu kiganiro bahaye abamenyeshamakuru mu gitondo co kuri w'Imana. Ku bijanye n'ico kibazo c'amasezerano hagati ya leta y'u Burundi hamwe n'ishirahamwe rimwe ryo mu gihugu c'Ubushinwa, umugambwe PD Zigamibanga usaba ko ayo masezerano atoba mu gifuri. Umugambwe PD Zigamibanga ukabona ko viza horondegwa ukuntu ryahora ari isoko nkuru ya Bujumbura ryoba isoko rya kijambere. Burya naho wowe uriko urakora ibintu vyiza, ubikorera abanyagihugu, nabo atana kimwe bazi, bica bibatera impungenge. Ari naco gituma ikintu ca mbere twebwe dusaba nuko ibijyanye n'ayo masezerano hagati y'u Burundi n'iyo sosiyete y'Abashinwa nuko bitoba mu gifuri, kuko vyoshigwa habona kugira na cane cane ababishaka kubimenya bose babimenye, kuko nk'ubu uravye abahoze bafise ibibanza muri irya soko rya Bujumbura, hariho abantu batagifise ayo bacira n'ayo bamira, bari hanze, eka no muri irya soko rishasha ata kibanza baronse, birya bibanza vyahawe abandi. Ni vyiza rero yuko rirya soko, kiya kibanza cahozemwo isoko, borondera ukuntu bashiramwo isoko rya kijambere nk'uko vyari bimeze, kugira abo bose bari bafise ibibanza harya nabo nyene bashobore kubironka. Umugambwe wa PD Zigamibanga usaba kuri ico kibazo ko inama nshinga amateka itokwemeza integuro y'ayo masezerano. Naho ku kibazo kijanye n'umugwi CNTB, umugambwe PD Zigamibanga ubona ko uyu mugwi nguriko ukorera umugambwe uri ku butegetsi mu ntumbero z'amatora, ngo hakurondera kunywanisha Abarundi. Ujya mugwi mushasha washizweho, nta numwe atabonye ingene wagiye urakora, kandi vyabonetse neza neza yuko wari kurakorera umugambi uri ku butegetsi. Ukorera rero umugambi uri ku butegetsi ni insiguro yuko wari ufise intumbero y'amatora, ari naco gituma twe ku bwacu tugira tuti aboba bararenganijwe bose, narijya amasezerano y'Arusha ategekanya ikigega kugira cuzurize bose, atari kurenganya. Aho hose higaragaje cyangwa hazokwigaragaza yuko abantu bashikiriye amatongo bakavyifatamwo neza, canke abantu baje bagasanga aba bano bashikiriye amatongo baravyigenjejemwo neza, ico kigega nta kindi cari gifise, nta yindi ntumbero cari gifise atari kunganira abo bantu no kubuzuriza, kuko intumbero ya rurya rwego no kugira ntihagire umuntu n'umwe arenganywa. Biriko biragaragara yuko abantu bariko bararenganwa, murumva namwe yuko intwaro izoza tuzoba twagizemo uruhara, izokora ku buryo abantu bose barenganywe barenganurwe. Umugambwe PD Zigamibanga muri ico kiganiro uvuga ko ngo babazwa no kubona leta yitaho gusa ivy'amatora, ngo hakwitaho ibijanye n'ubuzima bw'abanyagihugu. Ngo uranigura kandi ko inzego zijejwe umutekano ngo ziriko ziburabuza imigambi itavuga na leta gukora nk'umugambi uri ku butegetsi. Umugambwe PD Zigamibanga gusaba amakungu gukurikirana ngo ibiriko biraba mu gihugu.